Burkĩnbe pa dĩinã meng nanand ye. Dẽ la d yeela tõnd boond nebã tɩ b tũ Wẽnda, yaa bõe la b rag n nan tar meng nananda? Yaa bõe la b sẽn tara? Yaa bõe la nebã sẽn tara meng nananda? Yaa bõe la nebã sẽn tara? Rẽnda dĩinã wa t'a mik bũmba, a pa ta mik bũmba ka tar daar wa. Khiyarukum fi ljahiliyati khiyarukum fi lislam iza faqahu. Wẽnd tɩ tʋm meng yeela woto. Yãmb burkĩndã zĩigẽ wã, yãmb sãn da yaa neb y burkĩndẽ wã, ad y sã n wa dĩinã wã me y leke tɩ yaa dĩinã bõn-yẽese. La y sã n da burkĩndã zĩ wã tɩ sã n yaa nin-yaalse, y sã n wa dĩinã wã me kɩ tɩ yaa nin-yaalsba la munafiqsba la ka tõe n yɩ fɩ. Ka tar daare, ka tar daare. La tõnd n loba yel bãmba fãa wa. Donc yel bãmba fãa sãn kell n pa lebg n wa fãa, rẽnda yɩ tõnd bãngba tɩ bũmb fãa tara ne a zĩiga. Rẽnda fo sak tɩ karen-saam beeme la fo kõ a hakɛ wa, la fo sak tɩ ma beeme la fo kõ a hakɛ wa, la fo sak tɩ ba beeme la fo kõ a hakɛ wa, la fo sak tɩ yɩɩd n be ned sẽn pʋd n dag n yaa kãsem n yɩɩd foog n deng dũni wã la f kõ a hakɛ wa. Yã wã fãa gella kɛ pʋgã nasaar-dãmbã loaba la n mosã tɩ b yirb n pa le mi baa yeese tɩ b tẽeg tɩ b lebg n belgd yãmb mosã n dat n na n sãam yãmb me tɩ baas tɩ be saabẽ ye, tɩ baas tɩ be saabẽ, tɩ yãmb tẽeg tɩ vɩɩm n be be. Bõe vɩɩm? Yã wã yãmb sãn da maneg yã wã, yãmb naan n bãng Wẽnnaam hikmã wa sẽn maan yã wã la y pʋʋs Wẽnnaam barka. La d sẽn pa manegã wã mosã wã, pag lebga musiiba, a lebga musiiba sɩda nengẽ, bɩ lebga musiiba ba wã nengẽ, pagã me nengẽ sɩda meng yaa musiib ne yẽ. Bal fãa yaa woto, fo yaa musiib ne yẽ me yaa musiib ne foogo. La fãa yaa bõe? Yaa tõnd n pa kɩsa a hakɛ wa, tõnd n pa be ka, tõnd n pa be ka. Donc yã wa yaa yella yembã tɩ ned sã n pa pidsa burkĩndã vɩɩm ka yɛ. La f sã n pids yẽnsa baa tɩ sãn mik tɩ f pa dĩin soaba, dũni kãngã sẽn na n nafame la la f na n tɩ wʋm fo moasã wã. Moasã fo sãn dat tɩ yella tʋlg n baas moasã, fo yẽ modg n dɩk dĩinã mosã n kẽesa, dɩk dĩinã n ta n kẽesa saag. Dĩinã sã n wa ta mik burkĩnda, yaa sẽn wa yaa wala bõn yaa wa fɛɛl la parfum mosã bal ne fuugu, wala paasda la normal la a loabga parfum la a yeel mosã tɩ lebga yelgr yãnde, lebga yelgr yãnde. Ka wa la tõnd ka wʋm masã kãsem-dãmbã be fãa be la baa fɩ tẽngrã yaa yoaaga, tẽngrã yaa yoaaga. Yaa ned sẽn ka ninba tɩ fo zã toars bal ning pille tɩ fo lebg tɩ yãd pila n wa pa pill pa torsã n pa teese nin n ka n yɛt vẽenã fo namasda f meng ne pila raabo, fo namasda f meng ne pila raabo, nin ka wa. Wẽnna sõngdo, Wẽnda bas ned mense. Rãlle rũndã Wẽnnaam sã sak la pa zagse bõd ket n be d n yɛ tɩ ne piila 70 n be, bɩ maana sɩf piila 70 tɩ fo sãn yel n wã ne sɩfa yembr n saabo a yɩta sababo tɩ Wẽnnaam yolsg gesg n lak la a bas fo alkiyom daare. Gom sẽn na noog fo sũurã yɩta sabab tɩ b lak la b bas fo, bɩ maana pa gesg ning sẽn yaa yolsg gesg n na n kõng ne fo, pa gom ning sẽn na noog f sũur na la fo na n paame baa tɩ b sã n wa na n gom ne fo, la b tõe n wa goma ne fo. La gomda mosã wã yaa gomd sẽn na kell n kell n paas f yella, paas f yella kẽeg keglmã yãmb pa yã. Donc yetame tɩ piila 70 yaa tõnda n gũusa lame, tõnd sõdame n wa piila mo tɩ d yetɩ d sã n sa yã wã yaa Wẽnnaam kãabga sẽn be b rãmbã zug mosã la d na n sigi ne sɩf rãmba. Bãmb me yaa bũmb sẽn tõe n kẽng sẽn ta 40 tɩ n kolga boto. Donc yaa tɩlɛ tɩ ninsaal bãng bãmb n tõog n gũus yel-bãmbã reng n modg n gũus zĩ wẽem sẽn wã na n yiis f menga be nananda la yaool n nan deglg f meng sõma mosã n yaool n baood mosã tɩ yẽ kẽngd n paad wa. Fo sã n maan f pʋʋga wãam f pʋʋg yaa kẽebg pa na n tol n kẽeb wa ka tar daar wa. Rãlle tõnd tɩ yãasa roodbã yiibã namsga bãmba yɩta sab wad n da yetɩ burkĩnda mi tɩ dĩinã wa a pa lebg ninga yell n paase, ninga la yell n paase rogdbã yiibã namsga yẽ wa yɩta sababo. Bal fo yaa sõm zɩt n tɩ ta tɛka bãmba n yɩ sabab tɩ fo lik dũni wã fo n wa n tɩ paam bũmb ning tɩ yaa maana fãa gill tɩ yaa neer fãa bɩ tẽ tɩ ay moorã yeelame tɩ toay sẽn yaa bed to-to ning fãa yaa tɩ pʋgã la a yem ya fo yaa toe-bil ninga fo sẽn ne f pa nanda wã toɛɛgã ne a belmã fãa ad yaa be la a yĩyã. A wa yik tɩ fo mi paga fo ra bõn nananda. Yaa fo zĩ-bʋg la fo sẽn wa n bãng boto fo bãnga pag n yɩgs la pag maan piis fo sẽn da tara soaba tɩ yaa sõma la yaa yẽ n mi t'a tara yõoda la yaa piisã n manega sõma wa wẽn na n seglg fo wa la fo wã yik n tar tɩ ta yella pʋgẽ tebg n yĩm yã wã soaba yell yaa sõm zɩɩlem tɛka fo nina fãbr yẽsa tɩ yãaba na tõog n tall pãnga n yãgs ãmb dãmb la bõmb ning zɩlem ne wã tɩ goama la bid-bid-bid tɩ fo wa pa wʋmda võore n gãd karsa n dĩisã sẽn da yii yaa goad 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 goadda tɩ buling tɩ f kẽnd wa yɩ sõma tɩ f wudgr yɩ sõma bãmb maan deng fo ne neera fo sẽn ne a fãa gilla kɛpẽ rĩnga maan sug la lebg n ges b yella võor nanan avant tɩ fa nan pa tõog n utilise la fo sã yik n yĩm bãmba fãa yelle tɩ yaool yaa bãmba me sabab la fo sẽn yet tɩ fo vɩɩme noomame tɩ yaool yaa bãmb me yɩ sabab n manega sabab rãmb n be tɩ fo rogmã wakat b sã n pa gũus fo beene fo sãn yik n lebg bedre fo na n talla problème mo ye la n bãnga rẽnda n deng n sõng fo ne yɩ sabab n sõng tɩ pa pʋga zãaba nananda yaa pa rogmã toomã nananda ye pa fo zãaba meng pa zãaba meng yɩ sã tɩ f vɩɩmda ye zãm maneg foog bal bãmb zãaba ra pa vɩɩme pa wa fo n dat n zã bãmb moa tɩ b kɩtɩ sa wa ye ayo bãmb zãaba ra yaa zãm maneg foog tɩ fo ra yãgems ye leb le wub fo wala sẽn segda wa. Donc fo sã n wa yik tɩ bãmba fo pa kong bɩ tɩ sãn pa bãmba biiba yaa a fo zɩt segda ne Wẽnnaam da ges fal kiyom daaro fo yaa n konga bɩ dũni wã gill fãa sẽn yaa n prezidẽntã gill fãa fo sẽn dog n yaa yã sẽn prezidẽntã gill fo sẽn na n wẽnem ne ges fo be segda yaa yẽnda yaa sẽn yaa sabab tɩ fo wa dũni wã a fo sã n wa yaa sɩd yaa wotone fo mikdame tɩ sãn sɩda a fo sɩd segda ne alhãn-kãngã n le paasd wã yaa sãn tõnd n bɩ a soab zugã mosã yaa pagb nins sẽn dat n na n maan bõe buudu n wẽns b mengã n lebg rapa wẽns b mengã n lebg rapa tɩ wakat kãnga sõma me tɩ d gũus sẽn tɩ yɩɩd mosã la tõnd n be zamaan bal pĩndã n wẽnesgã ra yaa bõe buudu ra yaa kõbga yembr bala n baoola ka wao la rũndã wẽnesgã yaa wʋsgo bala pĩndã bãmb sẽn da bãng tɩ pag tõe n wẽnesa a meng ne ra wa yaa yelgrã tɛka yaa yelgrã la rũndã wã sãaga wʋsgo kɩtame tɩ yã sõma me tɩ ninsaal fãa bãng yã wã bal fo n yaa ra Wẽnnaam bãng yã wã meng yaa bõe pipi fo tara pag wa tɩ Wẽnnaam na n sog fo wa a yelle yiib soaba fo tara bi-pugla tɩ Wẽnnaam na n sog fo wa yelle tãab soaba fo tara tão tɩ Wẽnnaam na n sog fo wa yelle fo leb n le tara ma yaa donc fo pa kelgda pa wilg tɩ fo pa sõmba yet tɩ non yã wa yaa pagb goam wa tɩ pag menga Wẽnnaam maana lame t'a rɩka lame n ning rapa nusẽ wa masma pag sẽn yaa to-tɩ ning fãa wa ye ya rẽ n kɩt tɩ pag sãn na n fur be t'a wa ne a wali wa la ra wa b na wa yeelame t'a wa ne a wali la yãmb na wʋm tɩ be tɩ bal yẽ menga yaa meng wali wa la sã n yaa pag rẽndame tɩ b gẽega a wali la ãna la ra wa yaa meng wali balo pa le baood wali n paas yaa wa donc yãmb n ges sẽri wã ne a yɛla yãmb mikdame tɩ yɛla a gũusa la gũusg meng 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 tɩ tõnd wa rat n na n bõnega la d yaool yetɩ d yaa dĩin dãmba rall ya mazahir tasabuha tõnd me sẽn be zaman ninga mos-mosã wã pipi wa yaa boy buudu yaa d yetɩ yaa yelgra bala yelgrã zĩigẽ wã bo a ratame tɩ tõnd gũus yelgra ratame tɩ tõnd gũus yelgra tɩ zamaana sã n wa zamaana yaa rẽ n kɩt tɩ boy buudu rẽ n kɩt tɩ sahibul marakid suuda yela wa yalzamu lumumu fi zaman walhal walafrad walmakan ra tɩ yetɩ boy buudu zaman yãmb zamaana sã n wa yã tɩ rap n segda yelg yã wã pag sã n wa yɛlga mosã a kẽe beene rap n yelgd yã wã rap n tãood yã wã pag sã n wa yɩ wẽnsa menga beene pag sã n wa yɩ lila beene n saabo a kẽe be a kẽe beene bal yãmb mining pʋga yaa rap fut la woto yãmb mining pʋga yaa rap monta la woto yãmb mining pʋga yaa rap noodã la wotone donc wakat kãngã mosã wã yaa rẽ n kɩt tɩ fo sã n ges rapa noodã wã ne baa yaa ne kɩf n dãmbã meng sẽn naandba b mim tɩ pa yembre bal pag nood ninga menga tõnd pa tõe n wida n taka ne pɔgã tɩ d na n lʋyɛm bal tõnd dat n pãense dat n kẽnd hakɩka pa rat n kẽnd n lamsdo la yẽ sãn tar ne a woto reb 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 woto ne wã menga ne a sẽn yaa wa bõnda bala pãng pa ta fo yaa yo a tata sẽn dat wã ba ne laafɩ la fo yẽn dɩk n dʋ n gese ye pa gũus fo kãara na wa tẽnga ye donc ned fãa yaa ne a alhaal. Ned fãa yaa pa yẽ yama n yɩɩd fo pa baa fo kẽna meng alhaala pa demande fo rɩk na wan tuike ya fo kẽna alhaala pa demande. Wẽnnaam maan fooga maana fo ne alhaale t'a ka maan fo ne alhaala buudi. Tõnd na n ning fu-pʋgã ka tõe n kẽne bal pawa yaa kɩdga la tɩ fu-pʋka a kãnda fo pawa, bal fo pawa woglmã yɩɩda fu-pʋka. La sãn yaa paga bee be bal n kẽnd bal baa zoata bala yẽ me yella zemsa fu-pʋka kɩdgend tɛka wotone bala la fo yella yalmã yɩɩda rẽnda. Donc sãn pa b kell n bas na wa t'a tõe n yaaka la tõe n yaaka wala la sakd wudgri. Donc fo sãn ges alhaal fãa tɩ fo yama meng sã n be fo mimba tɩ alhaala meng pa reeme, b maana ned fãa ne a alhaale tɩ ned fãa ra yiisa a menga alhaala pʋgã, tɩ fo sãn yiis fo menga alhaala pʋga fo ka na n tõog n nas ye, fo ka na n tõog n nas ye, bala b ning fo zĩ ninga yaa fo hakɩka la beene yãmb pa yã wẽnna sõngdo rala yẽ yaa yel-lembre n na n paam yaa yelgrã pʋgẽ wã me yaa rẽnda pag bãng tɩ a sãn wa yelgd fũus n yaa wala fũus n yaa fũ-wẽkemã wẽnd sara wã masma baa fuuga rat bɩ a yeta yaa hijab mosa ye ya tɩle tɩ fuuga yaa yaleng sõma, ya tɩle boto baa t'a sãn dɩka mini bɩ a bõndo fu-pʋk n yelg t'a yaa koɛɛga wara wa nengẽ sẽn yaa koɛɛ wotone wã a wẽnd sara wa, a wẽnd sara wa, bala a wẽnd saa menga nera wa bʋta ka sakate, bʋta ka sakate a dõn gũusẽ yẽnda. Rẽn kɩ tɩ imam zahabi yetɩ wẽnna yɔlsa a yeelame tɩ bõe buud bal pag sãn tõog n vẽneg bũmb ninga sẽn yaa faas teeda meng yaa a wẽnd sarao ne alhaan-kãnga, bala yubl wa yɩnga t'a tʋb wa yɩnga t'a bõn-bõe wa yɩnga baa nag teeda sãn pa dõnga a wẽnd sarao ne alhaan-kãnga, bal dao teed bãmb n be yɩnga. Donc pa sakde bon la yãmb sãn na n ges tõnd tãpa ne tõnd kom pugli wã ne tõnd pagba fo na mikame tɩ b lʋɩa bee kãabgã pʋgẽ tɩ fo yaool n kot wẽnd fo yaool yik yibeoog n zẽk fo yaool n tar tõnd beoog n zẽkd tɩ bõn-kãabdg be fo zakẽ. Yẽ na n segl n kõ fo tɩ fo rɩ yẽ na n pãan bũmba fãa yilla kɛp wã fo sã n pa yiisa fo me ne fãa na n wa tɩ naaga taab bal wa bala a maana fo pʋ-peelem tɩ fo zãmba wa. La n segl n kõt foogo la fo me doa n yiisa lame bũmb ning sẽn na n da wa tɩ yɩ halaka ne a Wẽnnaam nengẽ masma baa sẽn na n yɩ to-to ning fãa log-tor sẽn nim n wedgd ninsaala yaa a miime tɩ zabdem menga miime tɩ zabdem la yaa sõng ne a la woto yaa rẽn kɩ tɩ sõngr yẽ sẽn loe sũurã tɩ sɩd yaa sõngr yĩnga rẽn kɩta tɩ d sũ-keglem n tõe n maana sɩ kõ a miime tɩ karg ku-pug pa reeme yẽ menga miirẽ bala a pa rat tɩ b kupa karga ye la miime tɩ tã ninga sẽn bɩa wã karga ku-pug mosã yaa sõng n ne yaa rẽn kɩ tɩ sũ-kẽng-kãng meng kɩ tɩ tõog n na n tʋm tʋʋmda. Fo mim tɩ pagba a gɩdba a yetara t'a maan woto tõe yaa weoog ne a bɩ namsg ne a bilgre la dũni naongã n na n yɩ yol-yol ne n yɩl la a sẽn naonga a sãn dag n minim menga saam yãmb pa yã ralle n na n paas mosã wã yaa kasratu khurujiha wa a yiibã wʋsgra yẽ yit zakẽ wʋsg wʋsga a wẽnda ra wa bal dawa rãam sãn maan yẽ doa n yii n gesam la pag nengẽ baa rãam meng sãn maan yagsẽ wã yẽ ka yit ye bala yẽ tõe n yiime n pa wẽengẽ wã bala yẽ meng yaa wẽeng wa yẽ meng yaa fitn wa bũmba meng fitna meng pa t'a yẽ fitna wa sõor wa yẽ yii n na n kẽng n tɩ ges bõn tɩ ned kell n doa be tɩ be saabẽ wa. Donc yẽ pag pa yit woto wa, pag pa yit woto ye b yitame n bao yɛla võor wa togs yẽnda sãn mik tɩ na togse tɩ b togse sãn mik tɩ pa na n togse tɩ b kell yɛda ay pa baafe.